Шумбра ульть, эрзя! Кода свал таргочистэнть ушодтано минек таргочинь кортамотнень. Течи якшамковонь ветеце чи. 6024 иесь кадовсь удало, ушодовсь 6025 чись. Ушодомадо икеле ёвтаса, мезде ульнесь ютань таргочинь кортамось. Минь кортынек эрзянь латиницадонть, пшкадинек весе мелявтыцятненень вейсэндявомс, вешнемга се вана оптимумонть, улевель эрзянь латиницась мазый, улевель шожда сёрмадомс, шожда вачкамс арсемашинантень. Ней улить сёрмат, знярыя сёрмат содыдейтнеде, ломантнеде, конат важодить те тевсэнть. Ули ломань, кона, конань ули эсензэ латиницазо, ули ломань, кона ансяк ули мелезэ те кортамотнесэ саемс пелькс. Те, те видеонть ваннызь течи ламо ломанть, эрьва кодамо курова. И вана васенце Ушодомадо икеле мон ловноса вейке кевкстеманть. Та-кодамо ломань, ник лемезэ Фарисей, кевкстни. Сон сёрмады рузонь кельсэ. Вот хотелось бы спросить у автора, а в чем вообще смысл сохранения именно вот такого старательного сохранения неких культурных и языковых традиций? Зачем? Какой смысл? Без всякой высокопарной шизофилософии с чисто практической стороны. Мне, как стороннику глобализма, это совершенно непонятно. Мезе ёвтамс, те ансяк мон арсян ансяк рузонь ломаненть чачи истямо кевкстемазо. Зярдо сон истя лови, сонензэ эряви тонавтомс, тонавтнемс китаень келентень, англань келентень, а рузонь келентень, мон арсян, смустесь арась тонавтнемс. Мейсь? Вот ули минек покш модамастор. Вана те модамасторсонть ансяк кавто, аламодо а колмо процент, аламодо а колмо процент кортыть рузонь кельсэ, содыть рузонь келенть, кортыть рузонь келенть. Лия ёндо, зярдо улевель те, кода меремс, вишка тевекс, а ульть улеве, а ульть, а теевельть неть вана весе куротне президентэнть вакссо, неть кармавтоматне рузонь келень идемадонть. Вана кизна, кизнань прядомсто ульнесь теезь истямо куро президентэнть вакссо, Россиянь президентэнть вакссо, куро, кона арси, кода ванстомс рузонь келенть. Тосо ули истямо пе педявтозь кельтненьгак, келя минек кельтнедеяк кортамось. Ансяк те куронть прявтось Алена Ямпольская. И вана сон, мон а содан, кода ютавтомскак эрзякс, сон, сон мери рузокс ёвтаса: Русский равно родной. Противопоставление русского и родного недопустимо, на мой взгляд. Если русский не родной, то и Россия не родина. Вот те вот ули вал истямо хамство, да? Истя? Россиянть лемезэ федерация, Россиянь федерация, вейсэ, вейсэндямо вейке сэрьсэ раськень, эрьва раськенть вейке сэрьсэ мельтопавтоманзо праванзо. Ну, вана ней вана мон арсян, кияк а манчеви, минь те федерациясь, косто сон саевсь. Вана те Олена Ямпольскаясь прявт. Сон пек вечки оршамопельть лия мастордо, эрьва кода тайфунт, мезть, а вана келесь улевель рузокс. Мон арсян, раськень кельтне те теке пиземе чирьке, ну, пиземе чирьке те радуга, ансяк улить лияткак валт. Ули вал пургине кикс, мерить тия-тува, пургине кикс радуга, пазонь чирьке, пургине ёнкс мерить истя. Неть валтнэнь вана течи вешнинь мон Паасонинэнь валкстонть. Течи вадря тувтал ули ледстямс Паасонинэнь. Мейсь? Хеке Паасонин чачсь якшамковонь омбоце чистэнть, ну те ульнесь умок, тёжа кавксосядт кодгемень ветеце иестэнть, сон чачсь Санкт-Михель, Санкт-Михель. ошсонть. Ну, сёрмадыть тесэ русское название, сёрмадыть тесэ, келя, сестэ ульнесь рузонь ош. Те ульнесь шведэнь ош, те ошонть течи лемезэ Миккели. Миккель. Хейкки Паасонен тосо чачсь. Мейс минь кундатано лемензэ? Те ломанесь, превей ломанесь, пек ламо тейсь эрзянь келенть ванстомга. Сон важодсь минек мастортнэсэ, эрзятнень марто, ветькетнень марто, мокшотнень марто. Сон кадсь тоначис туемадонть мейле ламо мезе сёрмадозь поэзиядонть, моротнеде эрзянь. Сехте покшось те сон кадсь валкс. Валкс, конасонть колмошка тёжат лопат. Те валксонть марто эряви пек ламо важодемс, минь важодтяно, вешнетяно, путтано валксос. Мон арсян, а ули Хейкки Паасонен, мон а содан, паряк лия ломань кучовольть, ансяк вана те сонзэ путовкстомадонть, зяро сон а путовлизе те вана тевезэ эрзянь тевс, эрзянь паргонтень, мон арсян, минек келесь ёмаволь. Паасоненэнь мельга тусть пек ламо ломанть, пек ламо ломанть. Сонсь сон прядызе, васенцеде прядызе, омбоцеде сон важодсь Хельсинки ошонь университетсэнть. Зярдо течи ёвтнить, сон келя русский ученый, неть вана ярмактнень максызь те важодеманть лангсо аволь аволь Московсто, аволь Московсто, те Финляндиянть сестэ лемезэ ульнесь Великое княжество Финляндское, ине ине чире, ине чирязь мастор, Суоминь ине чирязь мастор. Вана истя арсян. Сынст ульнесть эсест ярмакост, сынст ульнесть эсест кулялопаст, эсест келест. Тосо весе ульнесь теке башка мастор. Ансяк сон ульнесь Россиянь империясонть. Прядсь сон пек вадря, те университетэсь пек умонь, Хельсинки ошонь университетэсь. Сон ульнесь юровтозь, те вана университетэсь тёжа котосядт ниленьгеменце иестэнть, 1640 год. Сестэ сон ульнесь короленть академиязо, Турку ошкесэ. Ванодо, мезе минек мастортнэсэ ульнесь вана те тёжа котосядт ниленьгеменце иестэнть? Ну, тосо кемекстызе царесь эсь указонзо крепостничествадо, а ёвтаеманень крепостничествадо. 30 иень ютазь ушодови кепсетемась Разинэнь, Акайболяевень, ледстинк неть шкатнень. А вана Суоми масторсонть, Турку ошкесэнть ульнесь ёровтозь университет. Ну, сестэ се шкатнестэ ульнесть университет эрьва кодат. Сехте сыре университетэсь ульнесь ёровтозь сехте умонь университетэсь, ну, тонавтолмась, мердяно истя, ульнесь Марокко, Марокко масторсонть. Фес ошке те 899 ие, 859 год. Ульнесь теезь академиянь кондямо. Иван сестэ зярдо чарькодемга, зярдо минек мастортнэсэ каладсь вана те вана Ине Ордась, Великая Орда, вот се шкастонть модамасторсонть ульнесть кодгеменьшка университет эрьва кодат. Минек ёно сехте маласо васенце университетэсь ульнесь юровтозь Украина ёно, те Киевстэ кавтосядт вайгельбеть, Ривне ош ули тосо, тосо Острожская академия, Острожская, Острог ули ош, сон ульнесь юровтозь тёжа 573 иестэнть. А аламодо седе тов, аволь аламодо седе тов, 1632 иестэнть Киевсэ ульнесь юровтозь Киев, Киево-Братская коллегия. Течи минь содасынек сонзэ Киево-Могилянская академия. Россиясо васенце университетэсь ульнесь юровтозь тёжа 724 иестэнть, 1724 год. И вана ёвтан омбоцеде ёвтан мезе сон кадсь, монь ули сёрмадозь пусмо эрзянь раськень поэзиянть. Монень эзь муе те книгась, зярдо сон киньгак ули, сёрмадодо сборник эрзянской народной поэзии. Эряви муемс та-косто те книганть, теемс сонзэ велявтомс цифрас. Улевель сон Инеалтымасонть. Теде фонетикат, эрьва кодат. Ансяк сехте покш тевесь те сонзэ валксозо. Якшамковось сюпав вадря ломанень чачома читнес. Якшамковонь омбоце чистэнть, истя кода Гейке Паасоненэньгак, чачома чизэ Аношонь Тумаень. Анош Тумай, Анош лелямок, Тумай лелямок. Те Аношкин Николай Иванович. Сон чачсь 1940 кавксоце иестэнть, 1948 год. Сон кулась 1928 иестэнть. Ансяк те ульнесь пек виев ломань, кона пек ламо тейсь эрзянь. Васняяк сон ульнесь, кода меремс, ушодытетнень ютксо, зяро те весе ушодовсь. Омбоцеде сон сонзэ арасель истямо, кода меремс, высшее образованиязо. Тень лангс апак вано сон юровтсь музей, эрзянь музей Иванбиесо. Сон чачсь Иванбиесо, а Лукояновасо сон тейсь истямо музей. И те музеесь важодсь пезэнзэ. Теске ёвтамокс, теске, теске ёвтамокс, ёвтамокс. Теке, теке велесэнть Иванбие чачсь Надькин Дмитрий Тимофеевич. Ну, чачсь сон панжиковсто. Теде минь корта, теде минь карматано кортамо седе тов. Аношонь Тумай аволь ансяк артнесь эрьва мезть, лисьмапрянть, кода меремс, анокстызе, юровтызе, те истямо чи ули. Музейсэнть важодсь. Сон пек ламо тевс вийть весе неть анокстамотнес, организациятнес. Ансяк теде башка сон сёрмадсь, сёрмадсь пезэнзэ, монь сон кучнось монень сёрмат, ули месь, кода сёрмадыця, сонензэ ульнесь максозь 1997 иестэ ульнесь максозь Рябовонь лемсэ казненть, сон лауреат ульнесь. Меельце шкатнестэ ульнесть сонзэ стака тевтне, те музеенть снартнесть саеме кедьалов неть весе прявтнэ райононь тосо, сынст ульнесь эсь вановксост музеенть лангс, эзть максо важодемс. Снартнесть сонзэ эшкемензэ тосто, мон кортынь музеень прявтонть марто, важодицятнень марто. Ну, ней вана мезе минек кадови, ансяк ванстамс, поладомс Аношонь Тумаень тевензэ. Сон монень кучсь статья вейке сёрмадовкс, сон сёрмадозь рузонь кельсэ. Мон алтакшнынь ютавтомонзо, путомонзо ковгак алтымас. Рузокс минь путокшнынек, ансяк эрзякс мон сонзэ эзизе ютавто. А содан, маряван, а маряван Тумай лелянтень, ансяк нолдык чумом, иля кежкирде. Минь тень ютавтсынек, путсынек эрзянь эрзянь куротнес. Мон сонзэ ёвтнеса, мезе сон сёрмады эрзянь кельсэ. Тень ули смустесь кунсоломс, сон ёвтни, кода весе ушодокшнось. 1989 иестэ Чадыков. Вишка нупальсэ Чилисема журналонть редакциясонть пурнасть ломанть. Тосо ютась Саран ошонь интеллигенциянть промкске. Тёкшмелесь ульнесь, арсематне ульнесть, кевкстематне ульнесть, кода идемс эрзянь келенть. Тердинзе эрзятнень тозонь Раиса Степановна Кемайкина, Темаризь Кемаль, сась тозонь Цыганкин Дмитрий Васильевич, Наткин Дмитрий Тимофеевич, Шаронов Александр Маркович, сась Четвергов Евгений Владимирович, Нуянь Видяз, сась Грачева Елена Сергеевна, те эйкакш шкинемань кудонть директорось ульнесь. Сась Абрамов Владимир Кузьмич, састь лиятнеяк. Вейсэ сынь састь ве мельс теемс истямо ломанькуро, кочкамс прявт, кочкамс секретарь, ушодомс важодема койлувонть, уставонть лангсо. Те культурань тонавт, культура тонавтолмань ульнесь ломанькурось. И вана истя Надькин Дмитрий Тимофеевич теевсь прявтокс, теевсь те вана ломань, ломань раськень айгемань, общественное движение раське айгемань, раське куронь айгемань организаторокс. А секретарекс, секретарекс ульнесь кочказь Маризь Кемаль. Те, те сонзэ вана вишка нупалесь теевсь штабокс. Те мон ёвтнян, ютавтан, мезе сёрмады Аношонь Тумай. Пурнавсть ансяк эрзят, секс састь мельс. Зярдо пурнавсть эрзят, эряви теемс эрзянь айгема, нама, конань улить конкретэнь кармавтоманзо, кода ванстамс, кода кастамс эсь тиринь келенть, эсь тиринь культуранть. А вана зярдо кармасть пурнавомо седе тов, неть вана промкстнэст кармасть сакшномо мокшотнеяк, конат аволь энялдозь, аволь вешезь келя саемизь, сынь сестэ анасть, истямо вал ули, анамс требовать, сынь анасть совавтомадонть, сынь совавтомадонть эрзянь айгемантень. Теде башка, тень кисэ, тень кисэ вана те койлувонть кувать эзь лисе кемекстамс. Сакшность эрьва кодат ломанть, Надькинэнь кармасть сялдоманзо, эрьва кодамо критика, гайнесть сонензэ асодавикс ломанть, чумовтсть келя тон, тон лазат мордвань раськенть, мейле алтасть чавоманзо. Келя те тонть тонть туртов карми, те тонть петь карми пек берянь, истя вана тандавлесть. Неть промкстнэс пурнавсть пек ламо ломанть, конат а соды, а содыльть кияк, косто сынь састь. Те вана гайтне тосо, таркась аламо. А чарькодевияк, кинь кодамо мелезэ тесэ. Секс Дмитрий Наткингак кармась кавтолдомо, аволь ансяк сон. А вана ульнесь колмо ломанть, те Маризь Кемаль, те Шаронов Александр, Четвергов, Нуянь Видяз, сынь кеместэ аштесть. Организациянть эряви теемс эрзянь. А мокшотнень сынь мерить, ну, вана, те идеясь эстенк, истямо организация. Кадык карми тынк, кадык тынкак карми мокшонь организациясь. Тосто моли вана те ёвтамось Маризь Кемалень кавто кельть, кавто раськеть. Тень лангс апак вано, эрзятне кода минь вадряттано, добройтано, минь чевте седейть, вадря, карматано мокшотне марто вейсэ. Тесэ истямо комической ситуациясь ли, зярдо кармасть регистрация тееме, вельмема ульнесь лемезэ, те эрзянь куронть вельмема, а мокшонь кельсэ арась истямо вал вельмема. Секс, ну, лия валось, арсян, паряк, ули, мон а содан. Секс лемдизь те вана вейсэндявксонть Масторава. Мокшотне кенярдсть, келя, вейсэ минь седе бойкасто пачкодтяно тёкшмелентень. Теке ламот эрзятнеде кадовсть берянь мельсэ теде. Мокшотне састь, лия ломанть састь, неть промкстнэ кармасть ветявомо рузонь кельсэ. Мокшотне пек эрязасто, пек эрязасто совсесть неть пелькстамотнес, дискуссиятнес. Мезде арсесь сестэ Дмитрий Тимофеевич Надькин, кияк а соды, ансяк ну, арсемат та-кодат улить. Сон вешнесь, мезе теемс. Сон кортась Мосин марто, те кафедра, келень, келень кафедра пединститутсо. Сон явсь седейризксэнть мартонзо. Сон эзь сода, кодамо равжо тев, равжо тев вети те Мосинэсь каршозонзо. Ансяк Дмитрий Наткин чарькодсь, истямо организация Мордовиясо пек эряви эрзятненень. Сон ульнесь лингвист, сон несь, косо ашти те эрзя раськесь, те вана сон ашти потмакстомо латконь чиресэ. Вейке чалгавкстонть тов, тов прат те, те потмакстомо латконтень. Сон секс сон важодсь мезеяк лангс апак вано, и седе мейле уставось ульнесь кемекстазь, ульнесь регистрация теезь Мордовия Республикасонть. Те ульнесь покш кенярдома весень туртов, кармасть ломантне анокстамо васенце промксонтень, Масторавань съездэнтень. Надькин ваксс састь ломать, превейть ломать, Иван Андреевич Ефимов, доцент университетэнь, Чиняев Николай Иванович, лиятнеяк. Ансяк те вана промксось Масторавань пек тандавтынзе мордвань чиновниктнень. Ну, кода истя, эрзятне пурнавсть, мокшотне пурнавсть, а мезе сынь кармить тееме мордвавтомо. Ансяк ломантнень туртов, делегаттнэнь туртов, организатортнэнь туртов те ульнесь пек покш чи. Ломантне ракасть, кутморясть, морасть, эрьва косо кортасть эрзякс, тива-тува мокшокс. А вана васенце промкстонть мейле, зярдо промсь Топавтома курось, топавт курось, исполкомось Масторавань, сестэ теке кельме ведь лангозост валсть, мейсь? Мокшонь вана не, мокшотне, конат совасть те исполкомонтень, сынст арась мелест кортамс проблематнеде, программатнеде, кода вельмевтемс келенть, кода вельмевтемс культуранть. Сынь кармасть кортамо эсь юткова, мезе сынест тень кисэ максы кирдивиесь. Кармасть кирдивенть марто кортамо, эрявить тосо. Кине ярмак, кине квартира, кине мезе. Вана сестэ Надькин васенцеде мерсь: нолдынк чумом, нолдынк чумом, мон улиня виде, мон улиня виде. Ансяк ней мезе теят, мезе теемс сон эзь чарькоде. Иень ютазь Мордовиянь властне сайсть мельс ютамс Мордовский съезд. Мордовский съезд, келя, кода меремс, улемс неть националисттнэде, политикань экстремисттнэде, экстремисттнэде седе икеле. Ансяк сынь тердизь одов масторавантькак. Говорят, садо, вот те вана коесь истямо кирдивень. Садо, весе вейсэ кортатано, Дмитрий Тимофеевич, давай организуй, помоги, ты умеешь. Сынь кильдевсть те тевентень. И сынь ютавтызь васенце весе Россиянь мордвань, мордвань промксонть, мордвань съездэнть. Те ульнесь кемниле, эйзюрковонь кемнилеце кеветеце читнестэ. А эрьва кува ламот ловить, те ульнесь Масторава вайгель марто. Вайгель те Цыганкинэнь организациясь ульнесь, профессортнэнь. Ансяк тосо аволь ансяк анокстыцятне, тосо ульнесть аволь анокстыцятне ломань курот. Анокстыцятнень ютксо ульнесь Верховной Советэсь, те прявт курось, прявт ветикурось Мордовиянь. А вана прявтокс те оргкомитетэнть ульнесь прявтонь полавтыцясь Верховной Советэнь Жочкин, истямо, а содан кода лемезэ, Н. Николай, а Николай. Сестэ те промксонтень регистрация ютавтсть котосядт 28 лом делегатт. Эрьва косто, эрьва косто. Теде башка ульнесть тердезь ломанть инжеть, весемеде тосо ульнесь тёжа кавтосядт ломанть. Съездэсь ютавтокшнось профсоюзонь кудосонть, ушодызе сонзэ Дмитрий Тимофеевич Надькин. Сон, сон теизе васенце докладонтькак, он рузокс ёвтаса, «Проблемы возрождения и развития мордовского народа». Вана путозь за мордовского народа, мезе тестэ лиссь, тынь недядо течи тынсь. Тосо кортыцятнень ютксо, спикертнэнь ютксо, спикертнэде ульнесть 30 ломанть Финляндияс, Эстэнь масторсо, Суоминь масторсто, Угрань масторсто, Германиясто, ульнесть Московсто. Мосин тосо пшкалесь. И вана кортасть, кода те весе полавтомс, кода вельмевтемс неть весе раськетнень, кода теемс администрациянь та-кода центрат, нет, эрямо таркатнесэ, кода ООН совамс, кода пурнамс финно-угрань раськень промкс. И вана тосояк эрзятне кортасть, эряви теемс топавт куро, исполнительный комитет. Явомс неть комитетнэнь ули мокшонь, ули эрзянь. Ансяк сестэ ульнесь истямо кодамо момент, Маризь Кемаль ульнесь трибуна экшсэ, сон мерсь: кие лови эсь прянть эрзякс, стядо. Вана сестэ стясь, стясть аламодо а весе. Ну, пек покш пельксэсь стясь. Кармасть цяпамо, ляпамо. Теке топавт курот эсте тейсть вана съездэнь совет, совет возрождения лемдизь. Нама манчема, 78 ломанть совасть тозонь, прявтокс теизь Пинясов мокшо и Ефимов эрзя. Президентэсь эзь са, пек ламо сялдсь, ансяк сон съездэс эзь са. Президентэсь ульнесь юровтозь 1998 иестэнть, а колмо иень ютазь тень, кода совась Мордовия Федерацияс, мезек президентэсь, васенце президентэсь ульнесь Василий Гуслянников. Надькинэнь туртов те ульнесь пек покш кажокс те весе. Съездэсь ютась а истя, кода сон арсесь. Тосо ульнесть демократнэяк, вана течинь вадря трустнэ, да? Сынь ульнесть сынь кортасть, келя, эрзянь мокшонь кельтненень а эряви кодамояк кирдий статус. Государственные те кельтне, государственными языки, эти языки не должны быть государственными. Демократнэ истя кортасть. Тень шкасто сынь ушодсть истямо дискредитация, те вана Помой латконть содасынк, столица АЭС. Тосо ульнесть статьят нолдазь а вейке. Нужна ли мордве мордовская культура? Нама, сонзэ ульнесть кодат мелезэ. Не нужна. Ансяк, мезеяк лангс апак вано, вана те авторитетэсь Дмитрий Тимофеевичень пек кайсь. Кода университетка, университетка студентэнь юткова, истя лия ломантнень ютковаяк. Сестэ весе вейсэ састь мельс теевемс сонензэ кандидатокс. Кочкамот анокстасть, анокстасть кочкамонь ютавтомат, кочкамот Республика Мордовиянь Республика Мордовиянь прявтонть кочкамот анокстасть сестэ. И сестэ вана те ульнесь вейке, вейкесь кандидаттнэде, Дмитрий Тимофеевич Надькин. Ансяк вана теде мейле вейсэндявсть весе тосо каршозонзо кирдивийсэнть. Ельцингак ульнесь в курсе, валонзо ванставсть: этот мордвин мне не нужен. Вам мейсэ шкась? Те ульнесь покш конкуренция, се шкатнестэ ламот пек превей ломантнеде, профессортнэде мольсть политикас. Руслан Хасбулатов, Рамазан Абдулатипов, лиятнеяк. Сынст Надькин вадрясто содась. Ансяк сонзэ политикань карьерась Дмитрий Тимофеевичень кодаяк эзь ладсеве. Сонзэ, сонзэ кортакшность Геннадий Девяткин, эрзя, меркшнесь тензэ, ялгазо. Тук, Дима, политикастонть, тук. Вана тонавтолма сазо, тонавтломатне, содамочис, наука сазо, чавдадызь. Седе мейле сон пурнась филологонь куро марто ардомо Суоми масторов, политикадонть седе васов, ютавтомга тосо Библиянть эрзянь кельс. Ярмаккак алтасть тень кисэ, арсесть неть ярмактнень путомс эрзянь тевс. Ансяк сонзэ виза эзть максо, сась сонзэ Московов молемс, совамс Хасбулатовнень, Хасбулатов лездась сонензэ, тусь Надькин Суоми масторов, Хельсинки ошов, косо сонзэ учость филологтне, курось, косо сонзэ учось кулома. Сон тосо кулось. Колмо таргот финнэнь криминалисттнэ арсесть мезе те истямось. Мезек ванставсь ёвтоматнеде, ёвтнематнеде те валске, тосо гостиницасонть, хотельсэнть вачкодсь сонзэ кенкшес састынькине. Та-кодамо ава, официантка, а официантка тусь сонензэ чакшке истямо кофе марто, кава марто, теде мейле Надькинэнь, Дмитрий Тимофеевич Надькинэнь лоткась седеезэ. Весе неть конёвтне тосо Сараношсо течи, но ансяк те покш секрет меремс истя. Ивана меельце абзацось сёрмады Дмитрий сёрмады Аношонь Тумай. Геройтне а кулыть, сынь эрить минек седейтнесэ, минек сюконямотнесэ сынест. Дмитрий Надькинэнь эрямозо те подвиг, те палома, те валдо, кона невти ки минек, сетнень кие моли мельганзо. Эрзя раськень идема тевсэнть. Сон алкуксонь содавикс эрзянь герой. Сонзэ лемезэ иень пачк юты, пачкоди минек нуцькатненень седе товгак. И те вана лемень кундамонть вансты сонзэ вейкине масторсонть эрзянь культурань музей. Се, се музеесь, косо ульнесь Николай Аношкин ветясь эсь важодеманть. Вана истямо статья сёрмадсь Николай Аношкин. Теде башка, течи, а течи, омбо, якшамковонь омбоце чистэнть чачсь Дмитрий Анатольевич Таганов. Якшамковонь омбоце чистэнть. Чачсь Староборискина велесэ. Сон эрзянь поэт, сон ормань паниця, сон важоди медицинасо. Ну, монь панжия, сон ульнесь Киевсэ, пек вечкевить монень сонзэ валморонзо, кие эзинзе ловно, муинк. Муинк, Википедиясо сонензэ ули статья, косо чачсь, кода мезе, Староборискина велесэ, Северный район, Оренбурбуй. И вана сёрмадозь мезе сон нолдась. Сон Россиянь сёрмадыцятнень вейсэндявксонь член. Вот сёрмадозь валморонзо сонзэ журналтнэсэ ульнесть путокшнозь путокшнозельть журналтнэсэ Чилисема, Странник, Дон, Гостиный двор, Эрзянь правда, Эрзянь мастор. Мезе мон, мезе вана неявсь монень сельмсэнь, зярдо сёрмадозь Википедиясонть книгинетнеде, конат ульнесть нолдазь. Димань валморонзо марто. Ванодо. Красный угол, молодость вернется, внуки вещего баяна. Город Оренбург, нолдазь кинигась. О любви, Кельгома колга, вечкемадо, город Саранск. Пёсь Йо, горячая ночь, Таллин. Тагановым выпущен на эрзянском языке сборник стихов Солавал, слово нежное, Саранск. Мейле моли Седейсэ тарка, место в сердце. Иесь невтезь, кавто тёжа вейксэтя, а вана Киев апак сёрмадо. Ансяк те ульнесь васенце кинига, те ульнесь кинигас нолдазь Седейсэ тарка Киев ошсо. Минек пек мельс тусть мелезэнек Киевень эрзятненень сонзэ валморонзо. Минь муинек, сёрмадынек, косо киниганзо, мезе нолдазь. Сон мереват седейсэ тарка, омбоце ие кинигась Мордовское книжное издательствасо учи. Минь мердяно кучик, кучик миненек, кучик миненек макетэнть. Сон кучизе кавто таргонь ютазь минь те киниганть тесэ Киевсэ нолдынек. Весе, весе кинигатне ульнесть ускозь тов, кучозь тов Россия ёнов. А вана пелить сёрмадомо кинигась ульнесь теезь Киевсэ. Прядса кортамонть течинь ловносынь валморонзо, знярыя валморот, нурькинеть. Сетнеде, конат монень пек вечкевить. Сэднинзе телесь весе китнень, ды ковонть пштилгавтызе сельменть. Томсто седей витнинь, тон валдонть ало пелить эль. Тон кеми кияванть прок ведьга, монь ёнов ютамодо пелить, секс чавот кадовсть суртнэ кедьгат. Монь лия лембес пильгтне виить. Ней тон ды тон, уцяскав Парсте молить башкава читне. Мекс эно тошначиде стоман, ней, зярдо одов сэдявсть китне. Мейле валморозо, конань мон пек сеедьстэ марян, тосо ломантне аламодо полавтызь валтнэнь. Валморось истямо нурька. Модамасторонть куншказо тосо, косо чави тонть седееть течи. Сехте вечкема шкась цитни ловсо, ловоськак монень маряви вечки. Ашо лекшеде вальматне сокорт. Сетькак марясызь кодамо ёжом, мон теть ёвтан, кемть, а макстан покорс. Тон вановт казят чипаень ожо. А ломантне тосо, косо чави, тонь седееть течи. Те паряк алкукс. Теде башка, меельце валморо мон лиясто арсян, миньгак истя эрятано весе. Апак ризнэ, апак пеле, айган састыне икелев, киньгак зыянсо а чуман, кежей вановксто а руман, мелявкст састыне топавтан, кедень-пильгень кавтонь-кавто, содамоёвкст ёвтан-арсян, алсто стяконь сарт а таргсян. Пульдян, витнемс тевень снартан, ятом берянь тевде кардан, эрян ломанькс, аволь кикс. Лезэть теян, тень а визькс. Пек вадря валморось, муить киниганзо, улить, мон арсян. Тесэ улить валт, конат а пек сеедьстэ вастневить, те бульдямс, те ильведемс, ошибиться. Теде башка, мон арсян, улить ломанть, конататне а эзь чарькоде, мезе истямось алсто стяконь сарт а таргсян. Те зярдо арасть кодаяк тувталт покордавомс, кежиявомс, сестэ мерить эрзятне, иля таргсе алсто сарт, не вынимай из яйца занозы, тосо сынь зярдояк а эрсить. Вана истя, истямо кортамось, мон прядса кортамонть. Варштан мезе кие сёрмадсь, варштан кие мезе сёрмадсь. Мезе мон ёвтавлинь тыненк. Эрзя раськень айгемась, теке кода валморосонть сёрмадозь, аламонь-аламонь айги икелев моли. Ванодо, минь ютавтынек промкс Эстэнь масторсо. Истя, те пек покш тевесь. Ней минь кортатано, содатано мезде, мон ёвтан мезде минь кортатано. Те вана латиницадонть кортамось, те ансяк пелькскине, вишка пелькскине. Ули мель теемс истямо виртуальной, виртуалонь эрзянь келень институт. Те пек покш тевесь. Мон кеман, седе тов, зярдояк сон карми алкуксонь институтокс, кудо марто, тосо ламо ломань ламо важодиця марто. Ансяк течи сон минек эряви истямо промкс, кадык виртуалонь, минь карматано вешнеме ярмак пандомга ломантненень. Паряк, нейке сон а лиси истя, ансяк тёкшме лиси истямо. Кодат минек улить кевкстематне, мезе эряви топавтомс седе бойкасто. Седе бойкасто эряви топавтомс. Зярс эзинек ёма, минек маштыть, пек, пек куроксто арсить маштомонок. Васенце, те теемс вадря интерактивной, кода мерить, валс инялтымасонть. Шождасто ломанесь важодеволь мартонзо, муевель валось. Теде башка, пештямс те валксонтень весе вана те Паасонинэнь валксонть, кочкамс тосто саемс эрзянь кель валтнэнь, путомс тозонь, теемс те валксонть аволь ансяк эрзя-рузонь, рузонь-эрзянь, эрзя-англань, англань-эрзянь. Ну, те вана минимум. Теде башка мезе те институтонть тёкшмелезэ? Те эрзянь келень популяризациясь. Эряви ютавтомс, вана Димань Тагановань эряви ютавтомс. Эря, минек ули мезе ютавтомс, мезе ёвтнемс лия раськетненень, лия мастортнэнень. Минденек а соды. Зярдо минек чумовтыть, келя тыненк панды Госдеп, ну, типа, ве ёндо те нусманя, омбо ёндо те ракамо тев. Минь киненьгак а эрявтано. Минденек кияк а соды. Минек ванстомась, минек идемась, те ансяк минек тевесь. Ансяк эсь кедтнесэ. Секс содамга седе ламо эйстэнек эряви сёрмалемс, ютавтомс эстэнь кельсэ, суоминь кельсэ. Течи минек марто тосо минденек мезеяк а содыть, кодат тевтне. Сынь а содыть эрзятнеде Казахстансо, эрзятнеде Украинасо, эрзятнеде Польшасо. Сынь важодсть чиновниктнень марто. Нейгак неть организациятне тосо улить, мезе сынь теить, мон а содан, кодат тевтне. Ну, ансяк васенце те валкс, омбоцесь те популяризация эрзянь келенть, колмоце, арсян сехте покш тевесь те эряви теемс, анокстамс теемс вана истят видео тонавтома урокт, видеоурок тонавтомань. Мейсь? Книгатне вадря тевесь, ансяк течи сынь теезьгак истяконь совоконь кондякс весе. Но илядо кежкирде, сёрмадыцятне, сынь теизь совоконь кондякс. Ней лият технологиятне, лият техникатне. Англань келень истя ламо эрят кодат тонавтома эри ванмо, зярдо ломанесь корты, тон мельганзо сультят валонзо, колмо ковт пелие ломанесь корты англань кельсэ. Минек эрявить истят эрзянь книгат. Секс вана ули истямо идея. Течи кортынь пек вадря ломань марто, пек вадря ломань марто, ансяк а ёвтаса валозо, сон лемензэ, сон мерсь, ну кода истя, ну мезеяк арась, кода тынь ушодтадо истямо тев? Эряви видемс меленть, мейле касы тевесь. Эряви кортамс васняяк. Васняяк ульнесь Павлось. Секс ялгат, ёвтан мельцеде, кинь ули мелезэ саемс пелькс неть тевтнесэ, сёрмадодо, тосо ули паргось энялдомасо промкс 2 22 жмаком. Сюконян эрьвантень, кие совась кортамос, кие кунсолызе пезэнзэ. Мезе минек сёрмадыть? Кода свал, Николай, шумбратадо эрзянь парт ломанть. Шумбра ульть, Николай, тонгак. Уледе шумбрат, Александр, тонгак шумбра ульть. Такс. Надо объединяться малым этносам. Привет из Карелии. Вадря тевесь. Кодаткак кавтолдомат арасть. Эряви вейсэндявомс. Ми, весь, минь вейсэндявтано. Ули Олячи раськень лига, Ютубсонть ули каналозо, сёрмадынк Лига свободных наций. Тосо ламо раськеть вейсэндявсть. Минь вейсэ тейдяно ве покш тев, конась пурназь вишка, ну, аволь вишка, а эрьва кодамо раськень тевтнесэ, тевтнеде. Эно, прядсынек кортамо, течи кортынек кувать, иля кежть кирде ялгай, весе мезе ёвтазь эрзязь, эрзякс энялдомасонть, весе канды лезэ эрзянь тевентень. Вастомазонок Эрзя Масторсо, вастомазонок сы таргочистэнть. Шумбрат уледе!